Mihem potlam tamtah hi hetthem lou ahile, hinkho hi kithei lou ahi. Hinkho hi pungai kisan lou ahi. Hinkho mangthah ding hi, ima lou thei a mangthah ding hi kigel mo lou ve. Achu tulai a mi khangdong pai tahtah, ahilouleh khangthah pai tahtah, ima lou thei thei a, ahinkho kilah tiu te, ahinkho, ipi ham, kipekhel tiu te, hichu khu ipi ham tile, ajih neo cha cha na. Hichu ipi jeh a hung thei ji ham tile, hinkho hi aman tam dan pa, a value pa hi, ahet ni hi, mi hi se ahi na. Hinkho ga man khel ding kiti chu i a gel lou chu. Valsana dinga chu, thil neo cha cha hi, alunggel hung suh lou ahi, ahinkho beisei thei na. Eiho chu aum jing jing. Chu hi, nungah khun hung thu sese hi poi, minu mipa het dinga jong poimo a, pasal ho het dinga jong poimo a, ibonchakei a het dinga poimo a. Hichun, hinkho aman tam dan thu hi, ana sei khom ding, Bible chang, ga kikhoh lou te Bible chang, Mark bung 8 chang 36. Hiche hi ipi le, mi vannoi leiset apumpi nei hen lang, ahi machan tale, ipi a, ipi phatchomna anei ding ham. Hiche hi ipi le, mi vannoi leiset apumpi nei hen lang, ahi machan tale, ipi phatchomna anei ding ham. Matthew 16 chang 26 na chun akimin peh in, Luke 9 chang 25 na chun akimin peh in. Ahi chu, ahi chu jong le, a Bible, a thuchih dan kibang ahi chun, Mark a chun, ana pansan ahi ve. Iman ding e kisu. Iha man tam tai ho, iman, iman tam, man gancha sa ngai man om bou chu me. Hichu hinkho man tam e ti kahe ti. Kei man sai lou. Leiset chunga iman tam e sa vang chu atam atam e chu. Sana jong man tam e sa. Dangka jong man tam e sa. Sum jong man tam e sa. Leiset jong man tam e sa. Na. Isa o chu la. Hiche a chu leiset kichuna i pha pha. Hilou. In kum khat. In kum feet 2 feet 3 a kithat ngam te chu. Tua ma chu leiset pumpi hi ve leu. Leiset kichuna hi ga hi. Hi bang si chu. Hamas te, Gaza te, Israel te kidou hang khu, thil dang jing lei kichu. Russia le Ukraine kidou nang kha adang jing leiset kichu, gam kichu. Ukraine khun masanga, Russia khun masanga Ukraine, Ukraine khun Russia noiya, Russia thunei noiya. Ahile, Ukraine hin keiho independent country kahi tauve. Hia chu Russia noiya kaum talou diu ahi tile. Russia noiya kaum talou diu ahi ti jeh a chu Russia dinga chu ipi chu ma athei ham iti ahile. Agam u chu Russia gam khu kikehso dinga aum phat a, kihe neo dinga aum jeh a chu nom lou chu. Hia chu Russia noiya nahi thotho ve tile amaho nom lou chu. Hia chu NATO ho koma, NATO gam khat hetpina khat nei recognize nei bol ati uva. Bol ding, bol tah tah ding anti phat na, Russia nasatah a gal abol chu. Lei kichu nei bol. Ani kichu nei bol, lei kichu. Tua eiho gam a jong hi eiho context in sei leu hen. Manipur a jong hi Meitei te ipi dinga gal eibol um. I gam u duchat nei bol na. Eiho chen jouse Imphal Valley a, Valley District a heilut ding. Hiche panchayat chesah ding. Kivaipohna chu phaikul a umsah ding. Itiu le thinglhang mite thunei le jouse chu eilah um ding uva. Thinglhang gam hi hen jong le phaicham gam a um ahi ti chu. Phat khat teng le thinglhang le phaicham chong kiheilut ding ahile. Thinglhang mite hiche amaho, government dan le, chuteng le, phaicham a law jouse dan jouse chu thinglhang gam a akiman thei ahile, hiche ma chu eiho gam so ding ti ahi. Eiho jeh uva, eiho kanom pouve ti jeh Leiset kichu ngen lou chu. Kangpokpi a hung khatat a, khatat a. In kikah, ama boundary kikah, feet 1 a jong ni kipna, kina thei. Feet 1 seh seh a kithat ni ko jing. Hichu ipi jeh ham tile, leiset ipi chu aman tam penpen a ikel jeh uva chu ipi chu na. Thil hi aman tam penpen a i nei chu. Nati lou na. Aman tam penpen a ikel ho kipe na. Insunga i bu na bu la a lu penpen, aman tam penpen ho na mo ho ko le ni chu am. An ya sunga ko kipe hen nan, khat ni thong khat hen le, aman tam jeh ho chu mu bai thei ding. Adan chu, adan ni ko kihung le, ama atam jeh ho, adan thum na la bang pe le, aman tam penpen ho te. Ipi jeh ham iti. Aman tam penpen a igel ho hi. Hiche ho hi, mi alu penpen a, mi amo thei lou ding, mi amo sumang thei lou ding, mo mansah thei lou ding a kikoi hi. Akibol dan dan chu na. Hichu. Hia chu, leiset chu thilsoh jouse hi ka kenga hile. Hinkho sanga hi, thil dang jouse hi, manlu isah phat uva hi, mi khat katha ding chu kho kisa talou, ya kikhen talou. Mi khat mantha ding chu ya kikhen mong mong talou, koi kipuna talou. Kinai talou. Ya, ka pat lei ho la jong kidang mong mong chu hinkho mantam dan, helou dan dan hi. Ya chu sum le pai, sum le pai chu tam na ding hi, ko na thi, ka thi jong le thi tang ka ti, tia kipe doh jing chu. Hinkho sanga sum le pai jong hi thupi kisa chu. Hiche chu, amavang, Bible in vang hitin asei. Hinkho chu anehpi ding ho bang lang chu, ipi toh ate a tile leiset toh atekah in, ahivangin leiset toh atekah chu, iti atekah em itile, min, mi khat hin vannoi leiset hi apumpi in nei hen lang ati chu. Vannoi leiset apumpi a nei ding vang chu, ahi thei lou thil chu. Na. Vannoi leiset apumpi a kanei ahile, iti man da le, iti kalet da le, iti kaloupi da le chu. Haosa khat in, haosa khat chun, gam neo khat, gam peh neo khat anei ahile, haosa hina chu, agam peh jal a chu pi bu chu. Agam peh jal a chu pi bu chu. Sakol meina hi midang jouse sang haosa len pen be na. Ipi jeh a gam jeh chu, gam len tah a ding jeh chu. MLA ho jong le ta khat na be ta, DC ho jong le ta khat na be ta. Ahivang chu MLA ho jong chu election hung hi teng le haosa len pen pen koma che cha um ne ne chu. Tao le, ipi jeh ham tile, gam leiset jal. Ahile, sakol meina pumpi bou. Apumpi lou sakol meina in mun khat bou aman atam a. 50 by 100 jong alakh, alakh aman ahi. Sakol meina pumpi hi mi khat chu lou jal hinte. Imo chu lou ding hi. Imo la chu lou ding pumpi. Achuti ahile Kangpokpi pumpi khu iti kichoh lou dem. Kangpokpi pumpi neipa hi na. Ati ta kale ta chu, kaloupi dan a chu, mi jouse kathu thu le ta chu. Ahivanga chu, Pathen in, sakol meina pumpi nanei sanga jong chu, Kangpokpi pumpi inei sanga jong, Manipur pumpi neipa ihi sanga jong chu, India pumpi, Asia pumpi, vannoi pumpi neipa ihi sanga chu, ihinkho khat a aman ding hi koima asah chu. Mantam sah lou chu, ihinkho pumpi, ihinkho khat hi mantam sah. Ibol uva hinkho hilou a, nang hinkho seh seh mantam sah. Nang hinkho seh. Achutile, vannoi pumpi sanga kei hi mantam kahi ti het ngai chu. Hichu. Hiche hinkho mantam pa hi ding. Hia chu, vannoi leiset pumpi mantam sanga chu ihinkho chu mantam ahitale, ajeh chu ihet lou koi koi hi kati banga chu. Tunia hi, ipi dinga hi, hipat lou lou ma chu, pai ta, apai apai chu. Ahivanga chu, apai apai vanga chu, bai ta ana kipe ji lou chu, hahsa ta ana kipe ji. Pu mai tam na he chom ji hi, nom na mo, nu te ho na ba, achom ji, na om na. Pa te ho na ba, i pu he chom ji ama tam na. Vetsahna ding in battery hi, phone hi. Tua hi, battery hi. Battery hi 100%, 100% hi ding uva le tua. Battery kipe se. Ino le video kipe in tin. Ino le kihong in tin. Facebook, YouTube, Google, kilut in. Kimang, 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 kimang ta. Hinla battery pa, a percent pa chu ana kim, kim, kim. La ai ka so te na cha kim. Ahile, chomkhat pung ni pung thum ko i pat te na battery chu percent tam tah ana kim in tin. Ahile percent atam, atam, atam pe na chu, no, kive ai, no, no, ma, video no kive ai, ta, tin kibol chu. Ahile 20% pa kipat na ko. Ka tu, ka battery kichai ta. Ka battery kichai nang le. Mai ka mu le, i kiti na. Hiche ka battery kichai ta le ta. Kichai tin. On, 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 be se lo. Apai lo, be se ti lo wa chu, ki on te ta. I on a hon ni to, brightness hon sa ni pen pen ni to ni battery ni lo ding. Te te sound hon ni to hon sa ni pen pen ni to ni ding. Battery a sian na ding. Hijeh chun, ahile, mi to phone a i kihou a, ka battery kichai ding tai, isei lo, kithat na be ta. Hijeh chun, na battery chu a hom kha na chu, a chom na chu, a value na he. Na. Hichu. Atam pe na vang chu bol sa lo hichu. Hiche tabang a chu, hinkho hi iman, iman, iman jeng, iman, iman, kimang, kimang, kimang in tin. Ahivanga khu, mi tamjo kha ana vel, athi kon ta hinkho mantam ta ahi. Na. Athi kon te na khu hinkho mantam ta. Hin gel lo isi be ta. Ning sung lo, ka thi ding ahi ta. Hospital a pa nei pui vo, hung kisi ta. Nei jan tam mo ding ahi ta. Hiche phat ni chu ahinkho mantam na chu akihe hih lo. Hinkho hi chomcha i nei dan hi gel hoi se le, i hinkho mantam dan hi i hetthem ding u. Hia chu koima cha hinkho hi mo mang ponte kati chu kei gel dan na. Mo sese mang ponte kati chu. Hindi film khat ka na he. Kam thim to kha ke chu. A story a hu da khat kati kha na. Hiche a title pa chu. Ipi ham tile na vet kha chu. 18 cm ati chu. Na vet kha uva. 18 cm ti kan vet to. Ni khat sese cm na. Agon pa chu koi pa ma, Amir Khan ma. Anil Kapoor na. Anil Kapoor chu. Ahile, 18 cm ti chu, amantam dan a cm hi na mantam dan a chu. Ni khat sung sese cm chu, na ni khat sese cm ti chu. Ipi na bol na. Ni khat sung sung cm hi tha na nei di chu, power na nei di chu. Cm ti chu, stick khat sung a hali di chu na. Ni khat sung sese cm hi le, ipi mong mong na bol dem na. I bol ding ahi. Ajeh chu ipi ham tile, ni khat kichai le na cm hi kila bol te ding chu na, ima na bol te pa. Amavang, hiche 24 hours sunga chu, na bol tah kiti chu, tha na nei kiti chu. Aman ta. Ahile, hiche ni khat cm pa chu na, ni khat cm hi chu, kichol lou chu. Pung na kipat na, hiche pung 12 ti. 12 hi kipat na chu cm kipan ni ta. Ahung kit ding 12 chan chu, ama cm ni chan. Ahile cm hung hi ni kipat na hi kipan ta chu. Kipan na, na to ta chu. Chena thei thei a chia. Vang a thei thei a. Na toh ding la thei thei a la. Bol ding bol thei, ol so thei thei a so chu. Kitung man le hena chu, tia chu. Christian phat hun kichai jeh a tah chu kichom. Na, ipi jeh ham, nikhat seh seh CM ahi ding a chu, ama dinga chu, nikhat CM hi chu mantam bol chu lou. Nikhat kiti chu mantam bol chu lou. Hia chu ama hiche a CM hina nikhat sung seh seh a chu, nasatah a ka CM hina nikhat bou seh hi tia, phat tah a aman thei jeh a chu, kum 10 CM ko sanga na tam te ko. Lai jin na. Hinkho chu, eima khut a kinam chu. Sopi teho, hinkho chomna, Bible tampi kimu thei. Hiche Bible a imu ho a chu, tekahna, vetsahna ding Job bung 14 chang 1na chu hitin asei. Mihem ahung pengdoh, ahilouleh mihem, numei ahung pengdoh, mihem ahinkho chomcha, achom a chom e. Isuhsen chim tina hile, aloi langa chu ipi toh tekah tile, abang le meibol toh tekah intin, tui mei toh tekah, abang le nisalin gei toh tekah in na, jat chom chom toh tekah in. Nisalin gei khu, tua hi nisa athum khu le ta. Ijo lang la khu. Kum 3 vel a hung tina khu, mol toh hung kinai. Mol toh hung kinai, kona khu, ana hung lam hung kihet. Mosi in ipi toh tekah, kahinkho hi kum 70 bep 80 bep kahin ve, tin asei. Hinkho chom. Abana Jacob a khun ipi asei em ti ahile, Jacob bung 2 chang 14na khu. Kahinkho hi jinga ipi hung ding kahet lou tabang ahi bou ve. Ima hi than chu na. Tah a chu jing le khun program tampi sem vang uva chu ipi hung ding kihet lou chu. Thilpha nga le thilpha hung ding kimaitopi uva i program chi thu ya na. Iam ti khat hai vang sim pi a thina man hung ma le program chi thei ji lou chu. Ei chu kipia thei lou chu. Jita bou le sei bou ima hi lou chu. So ti. Tuni hiche hinkho chu ibonchauva hinkho chu. Ahile hinkho chomkhat kum 70 kiti chu, athina dinga chu kum 100 jong sot lou, kum 200 jong sot lou, kum 1000 jong sot lou na. Kum 1000 hing ding hijongle hinkho chomcha ti ding chu Bible. Oh. Ipi jeh ham tile, kum 1000 nahin a jongle, 1000 a pat a chu nahinkho kichai ding, anung lang sese chu akum kisim talou ding ahi chu. 1000 a sot lou. Achutile, vetsahna, Old Testament phat lai Methuselah ho chu, kum 997 a nahin jou chu. 79 lou. Kidang a chu, kum 900 chan hin chu. Kum 1000 ti le chu. Ahivanga amaho chu Bible in hinkho sot tah ti lou chu na. Hinkho chomcha ahi. Ahile amaho hinkho toh tekah dinga chu tu khangthah ho hinkho chu achom kit dan a chu. Amaho khang khat chu tu khang a khang 10 hi chi na chu. Khang 10 sanga jong hi 10 chu. Hichu tunin kasei nom pen tah, ilah nom pen tah chu ipi ham. Ahile, hitia chu ihinkho chom dan hi ihet thei ma hile, hinkho chu iphat man dan chu thip angai ti chu. Phat man dan thip ngai chu. Kei kagel jeh ahile, ajeh ahi, kamo um thei chu chu. Hinkho chan khat kinei. Ipi ding ham sit kibol le. Nei tahsan lou vai le, khatvei beh ni hin ta. Insung a khun families, tutu dinmun mi get mi ko ka um. Ka jinu le ka chate ho khu, neocha cha in na ka thei lou nai chu. Family mi get mi ko khu, Pathen jal a ka chan sia. Ka chan sia ka va. Adang service bol lou ka um lou. School ka kaisa. Na dang tong lou. Abon che kia. Ajeh chu ipi ham itile, mipa kahina a, thasit kabol lou chu. Kajo thei na. Mipa kahina thasit kabol lou chu. Ka thasit hin na, kagel lou chu ngap la hile, kaji kacha ka la lou. Kavah lou chu. Mipa kahina, thasit kabol lou na jeh chu ipi ham itile, kakigel. Sot a hin min ti lou. Pathen na itoh na jong o to ta to ni. Line khat le kasei ta. Lai ho le, pon tho ta to de. Hia chu, mi in so ka hai mo. Mi in ko ka chi, se na pia ka chi. Ina ko ma ri le, ka tahsa a lal behseh le, thu chom hi, ka lal lou na ai le chu, leitu ka sut thei thei ham, ipi ka bol thei, ipi ka kihe ta. Numei chu, nangma bol teitei u ti na nga ka ti he, na hi ko, i ko chom na chi he, he, he chi ti ma le, eima hina chi kiham bol le, ti thu bol chu. Keima ta bol na hi teitei di, ti na hi lou chu. Nom kasah dan khu. Hia khu. Na tamtah katoh. Achaina na tam. Pathen jal kisei khat na hi. Hiche. Hichu. Hiche tabang hinkho hi inei pa. Aman, aman tam. Tunia hi hinkho hai khat tabang nanei na nom. Na hinkho chu kum 70, 13 ahi ai. Mosi asei hin pia kum 70 a thi ding nei le, kum 70 bou nanei ta. Kum 70 bou nanei sunga hi ipi nabol lou te ham na. Nang na kin. Israel u hi ahinkho hi tua hi kum 30 ahi ahile, kum 10 bou nei. Kum 10 bou hinkho nanei. Ahile pa nang kum ijat nei ta? 68 na. Vo he kum, be kisa 2% bou nei ti. Mosi sei kum ijat ti na. 70 a kum ni bou nanei ta so. Apot mai dan kati. Kilunggel na chun, kum 70 a chu thi ding in ga kigel na chun, kum 70 na nung lang sese chu, 68 a chu, na lung na hai na dem, na to to chun na. Na lung hai mo mo na dem, kei vang, ai, ka lung hai se, tun thi jong na, kalung adam se le ajeh chu ipi ham itile, kanatoh a thilbol ho jouse chu kalung adam se le ti hi nasei na le. Ahilou le nathi koma chun kahinkho hi kijop be lou nati nalai ding kati chu na. Hi, ihinkho hi achom dan hi. Tesi hi ahinkho chu chom chom a khangthah hi asao chom hilou ti chu a. Eiho hel a chu la, khang chi dung hi a te so chu thi masa ding ahinkho chom tai. Khangthah ho chu thi nukha ding ahinkho chu asao ding kiti chu. Ahivang tulai a thi ho hi i vet ding a tamjo khangthah thah thi chu. Oh. Khangthah thah thi ho chu. Hichu. Hichu a kasei bang kum 1000 ding jong le ihinkho chu Bible a dingin asao ahipoi kati pa chu. Hichu. So kati ho. Khatna, hinkho chomcha hi, hiche a hi mantam hin tu dingin, na hinkho chom lam chu geldoh jing le chun, aphat seh geldoh jing le chun, na hinkho chomcha khat chu, mohseh a naman lou ding ahi, ti thu ahi, Pathen thu ahi. Anina chun hitin asei ahi. Hinkho hi amantamna ajeh anina chu, hinkho hi avel a um kit talou ding ahi na. Hinkho chu avel a hing kit talou ding chu, hoiya nang lungset. Hung peng kit ding, ahile ahung peng kit pa, ahung peng kit nu chu, ahung peng kit ding ahile, amaho tahsan dungjuia khu. Nang hi, nadam sunga chu, leiset a pen a nahin na, nadam sunga chu. Mi chonpha nahi a, mi dih nahi a, mi kitah nahi ahile. Nahung peng kit teng le, itobang tia napeng ding ham, iti le, lengte insunga nahung peng ding, mi haosate insunga nahung peng ding, loupi tah nahung peng ding, ti chu, amaho thu chu. Hia, khu Hindu te hon thilpha bolna jeh khu, peng kit ding, peng kit ding, kihetna jeh a thilpha bol. Chuti lou hile, amaho hi a thilpha bol ding tahsan behseh lou chu na. Ajeh chu ipi ham itile bong pum hi Pathen a hung chu. Eiho thu le kibang lou chu. Hiche khu atahsan uva, thilpha abol, thilpha bol abol chu. Kol ho jong, mi phatah tah, aphalou, aum vang a, mi phatah tah chu kol ho tah tah chu. Ajeh lou chu. Hia khu, hiche kinepna khu nei. Mi kinepna khat cheh kinei chu, houbung kati na. Hindu hi hen lang, Muslim henna, Christian henna, Sikh henna, Buddhist henna. Kinepna khat cheh kinep. Ahile, amaho kithilna dungjuiya chu tuchan geiya hi, Hindu ho, kati poi, Hindu ho lah henna, Hindu ho lah henna. Mihem thi a, mihem mama, ama mama, hung peng kit tuchan gei hi ahi. Kihelou pi na, koima umlou. Hia chu kolo panga kasei chu. Nakinepnau hi, nakinepnau hi, zero ahi. Tuchan geiya Hindu sakho na um a, Hindu ho lah hin ama chu athi in, na, vetsahna Mahatma Gandhi athi e, Mahatma Gandhi chu Hindu chu la. Ahile India na chu banga, na it pau, India dinga jong freedom fighter. An la, alubo penpen. Vannoi jong aja chu la Mahatma Gandhi chu, India desh sin kija. Ahile, amapa chu iti dan a tuchan geiya hung le pen lou ham kati. Hung le pen lou ham. Aji ipi ham. Pathen in mihem khat chu athi teng le avel a hung ding ding asei poi kati na. Thu adang poi, thu ape poi. Keiho Bible, keiho tahsan dungjui ma chu, mi khat chu athi teng le, athi ahile avel a thou talou ding ahi. Alhagao lou chu Pa koma che, asempa koma che ding, atahsa chu leiset a hung kile kit talou ding ahi. Ti keiho kithuina, keiho kithuina, ati jo kati. Ahile. Hiche chu, avel a hung kit talou ding. Avel a hung kit talou ding. Gogo chu athi teng le, gogo mama hung kit talou ding. Athi teng le kichai. Hichu manlo, na. Hiche tobang hi koi leu chu manlo, amana manlo chu na. Hiche bep bep hi go kinei a. Ahi pa aman dan kithem lou. Hinkho achomna tah a achom be be na ding. Chom be be na ding ahi kimang. I gel teng le puna man dan na. I society ni. Phatsehna lang ahise, phatseh seh lou. Lungset lang ahise, lungset seh lou. Muda lang ahise, muda da lou ahi. I society hi. Ahivanga chu. Mi hi toh teng le, koima chan, chomcha khat kahi nom e, ti um le hi ve. So, hichu. Khatvei hi, Kangpokpi a, Gothang hi ju adon, ju don nau hi, lampi a katoh kha chu. Tuni hin mu man tam dan kahet lou jeh uva, ju adon pa ti khu kan pu le chu. Ti phat na chun, kahung suh kit ana tou nalai. Ana tou nalai chu. Hiche ho chu kada, kada nalai chu. Kaki-oimo tan. Kalungthim a kapohnat kei uva hi, ipi dinga kasei lou ham ti chu kahung ki-oimo tan. Chuphat kakou pai kit. Kakou ma chu kakikham in, kalungthim thim in. Kali neo a. Ahivanga chu kakivoina chu, abang na chu ahi, mi phalou ahi, nai ti chu eihet diu a chu. Eive, phat le, ma koma chu, masang le sopi te ho. Thu khat sei ni ho, hi mi ho, hi mi hepa, ati ta. Ale cha chun, ma, kadinsah ta. Nei dong la, ding kati, kadinsah. Amaho la chapang pen chu kum ijat nei tam boi kati. Tapa kum 16 bep kahi nalai. Kati, 16 bep ni chi mo. Ong hi ni. Ahile, class 8 kasim tang, class 9 kasim tang. Kidang kasa. Chuphat na chun, ele, taphai, nabol chu nabol he tai pasal ni, ati ka pa che ki na. Ai ba kasei chu. Pasal khat ni ana bol chu. Apha he tai tin la. Ama vang kati, ama vang. Mihem khat ana hung pen hi. Mihem khat ana hung pen hi, thina chun avel ana hung pen kit thei talou ding chu, nakihe, kati hi. Ahile nadam sung a ding thu asei. Kei hi, khu kei a kipan, genthei tah in khu mang katin, ipi ham, kuli thil ko le le ko. Hichu ho be bol ni ti hi, nagel thei. Hepa kagel thei poi. Achuti le phatthei nachan ding tina chu la na, te hi. Ahile, kum 13, 17 nahi ngai. Kum 20 nakhah phat teng le nang hi, nathi nom tam, kati a, anom kit poi. Hiti chu eidon phat chu. Hin kasei ta le. Ipi dinga, gaosap chan nom lou, phatthei chan nom lou lai. Ahivanga phatthei boh thei dinga hi tu naman. Ju naman le Pathen in iti phatthei naboh diu ham? Bible in asei chu nahet ham? Ju don mi chu, mi ngol ahi. Lekha a sim jong le chu ju nadon uva ahile, pan na bei ni hi, lekha sim manchah hi. Ju don mi chu mi ngol, mi chavai. Ju don mi chu hao lou ding ahi. Ju don mi chu hitsot lou ding ahi. Ju don mi chu vangam lut lou ding ahi, atin asei. Phatthei chu nana chan nom, hinna nahin sot nom. Vangam chu nache nom kit ding u. Ahile ipi dinga chu Pathen in ajah tah chu nabol u ham? Hichu ngai ham. Kin keu ka host ta. Nanu napa kipa u na. Akipa poi kipa. Nanu kipa, nanu napa kipa na lou chu Pathen in kipa na ham na. Ati ta. Chu keu kia kasei ngai kipa chu a. Mi hinkho mantam dan helou jeh a chu lam lou dan a kimanchah dan thu. Hiche dong ma kong kasei, tuni a nakom pa houlim pa hi evangelist la boi nei het na kong kati, mi ni chu kahe, mi ni vang kahe poi. Tuni in, hitabang a kahen po mi mang, kanu kapa ni lou koima nei po. Katahsan e, ajeh chu ipi ham itile, tulai a hi kipo kiti jong hi min abol dam tapoi na. Amavang, neiboh le neiboh hitante kati a, thilpha nana a chu kahin po le. Pathen jal chun alunghang poi, akipah ahi na. Hichu ipi dinga kabol thei ham iti le, o, avel a hi, hi talou ding kahi in, kadam sunga hi thilpha bol ngai ha hia kangai ding e ti chu kagel thei a kabol bou chu. Hichu umlou e nang le, kagabol jou lou mai thei chu. Kigel ngai chu. Tunia hin, kum 70, mi khat chu kum 70 kahi ta le, Bible bul a chu, kum 2, kum 3, kum 5, kum 10 kalhing ko kaman, kanei ta. Chuti hi ahile, kadam sunga chu, katute dinga, phattheina mipa kahi, milu kahi, ati thei ngai chu. Khangthah ho dinga jong chu, kadam sunga, kahat sunga hi, Pathen na ha, toh katoh ding, ti thei ngai chu. An speaker pan asei chu. Pathen in, alunghanna mite ho chu, akhang thum akhang li phatthei poi, alunghanna chang hi ho khang thum khang li, gaosapna pe chu na. Hichu nang khut a hi lam chu, na. Khang thum khang li ti chu tua nang khang khat hita. Abana nachate khang li ding. Abana napute khang thum nei chu na. Tun nang hi mi phatah, na, mi kitah tah, Pathen natong khal khal hi nong, Pathen in mipa nahi ahile, ana le tang. Nang khang a jong aga nanei ding, nang khang a kichai ding ahile, nachate chu mi mo dideh jong, nang toh phatna ga chu nachate ahin neh nalai ding ti chu. Aban teng le, nachate seh lou, natute jong chun, nang apu pau toh phatna ga chu ahin neh phat nalai, phatthei chan phat nalai ti le chu. Hiche pa chu sei chu, Pathen lunglhaina khang thum gei in achang. Chomcha khat kah sunga chu nakibol doh thei chu. Hinkho chomcha khat nanei kah sunga chu, leiset lam phattheina chu nakibol doh thei chu. Amavang chu hitalou va, nanop nom a hinkho naman a, mi jong khuto lou, mi jong ngailu lou, nanu napa jong ja lou, houna cha jong ja lou, Pathen thu jong nasa lou va, hinkho nahin man poupou va ahile, nang khang a jong chu akichai. Nang khang kichai, nacha khang kichai tina, natu khang kichai tina chu na. Ijemtia nachate ho, natute ho, nachate ho chu hung kiham bol bol uvin tin, mi khat chu hung soh lou, naphattheina vang chu ahin peh vang chang lou ding. Hiche hi kei khang jong kahe soh teu. Kapu hi, keipa hilou a kapu hi, ama hi Pathen hou lou lai ahi. Kapa chun asei a, na koi na cha koi. Ai, ki mo jong chu nong ta bu ka ne thei ji lou ve. Ma pu chu chuan kon kham ko ko ngai na chai ka ei je ko ve. Na pi jong ko, ani nge lai lai pa se jing se, chom no khai ko ai. Ta bo ma chu mi ko ne. Ata ba chu ko dan ta pu chu. Te so ba na be na ne chi chi lou chun. Mi ko ho hi, mi dong ko hi na chan na cheng ni na. Ya chu ka pu jong chu. A thi kun de ya ni. A thi kun ke ki le. A thi na ding, a thi ding kum nga, kum nga de ya chu a chang a cheng. Kei jong chu ka pu chu kum khat ka umpi, kum khat cha dam lou jeh chun ka pa in ga umpi na ti ka ga umpi. Mi ko he chu. Ahile, ama chu mi ko he ya chu, ipi jeh a ko la Pathen he lou jeh chu. Ahile ka khang kan su do wa he. Ka pu khang a jong ka gan thei dan dan na. Asi. Ahile ka pu chu mi chom pha lang. Ka pu chu Pathen a he hen lang. Chom na ma lang chun Pathen he ta lou wa jong le mi ko to le mi ngai lou ani hen le. Tahsa lam bia chu phat te ka chan diu chu. Ahile ka pa, ka pu khang, akichai ta, ka pa khang, ahung tun lai. Ka pa hi service bol ding mi ahi chu. Le ka pa power house khu, hiche khu, akibol lai ta hi, ka pa ding hi, agam a pu mai. Ahi ka pa chu, hiche service a khu, ei kila hi, chu keiho chu na ka to. Na ka to lai, na ka to lai pa hi, natoh chu mi a, akipat til a ha. Tua hi, hiche kum ijat kum khat jou a hi, ama hi, appointment ahi pi uva hi. Natong lou a sang som na som ka sa. Ka hung kipat til uva chu che ma ka sa ne. Ka pa chu hitia asei chu. Ahile, hiche lai a gam a chu thing ana tam ahi chun. Thing chu ka tan uva ahile, nikhat na hi che khat khat lang ka lo. Lha khat na a lo jat chu ni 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 thum a ka lo. Che a chu, hiche kon hiche tong tong hi ka ti a service chu ka da a. Thing chu ka tan ahi. Thing bol a. Anunga chu kisih dan na chu. Ka sei nom chu ipi ham tile. Phattheina ding chu ana jui hen lang le ka pa chu. Service na chu ana toh peh peh ding. Na, achaina chan dia toh dia. Ahamphat pi de ka ti. Agui chu. Khang kiti gui chu poimo chu. Ka pu chu Pathen a het lou jeh a hiche khanggui pa chu ka pa chunga, ka pa te chunga chu a, hia chu ka pa te ahamphat na diu jeh, ahamphat na ding jouse a chu. Hiche vang pa chu ana kitol nom. Hia te se hon. Ami lou ding te, khun to pa kichom ngai ti, atho to. Hichu, ana tho a, ka pa nin a service ana tong a service a da a, thingmol kiti chu ngaito bang na. Ami lou ding he sa nai chu. Min service ho la ka ti. Ipi jeh ham. Ka pa ko lo chu kin ka pu ko mo. Na. Ka pu ko mo chu. Ipi jeh a ka mo ham tile. Ka pu Pathen het lou jeh a, Pathen a gui chu. Ka pa chu hung lou lou e ka ti ta pe e. Ka pu het chu ding pon ahin. Kei chu, atute lah a hi, ka sim pen ahi chu. Atui thum hi ka choi e, ka pu koma chu he pu. Atui ka hin choi e, ka ti. Chang thum chang biang khat chun thu chu ei lon. Ipi na bol jia na ti. He pu Bible ka sim chu tulai ahi. Ipi dinga Bible na sim sim ham, na ha tong tong le in chen sim, ei ga ti. Ka pu in he, tute la che si chu. Hiche si chu, angai pen pen in le ei si. Ai lo ei si lo, kam kam nang chu, Pathen lou nen kin hi chu. Na. Aphai boi, nangho gei in Pathen na hin het uva, ti um talou chu la, ipi dinga Bible na sim sim. Na ha tong tong le in chen kisim, ti chu chu. Hia chu sopi te ho. Ka pa khang a jong ka hao jou ta. Tua keiho khang a jong hi. Ka pa khang a ka hao jou lou seh lou, tu keiho khang a jong ka hao jou ta lou ti chu. Ahivang ka kipah na ding ta chu. Ka pa hin, ahinkho a kit khat val val a che nung a hi Pathen phatah a ana het pa chu na. Hichu ka kipah e. Pathen phatah a het, pengthah ama le thi tan. Athi kon in, hitin asei. Ei kum, jan a hin, 12 pung 2 vel ahi tan. Thi ding ana um ta, a-ol lou chu ta. Ka nu koma, Lalboi um lou ham, a um e, hin kou ve, ati. Chuphat chun, kei chun, ei dalha ding ahi ti kahet phat chun, kanaote ho jouse kathou, akom in kading tauvin. Kading in, chua ipi ham pa, kati a. Boi, kakipah e. Pathen in phatthei naboh e. Nachihah in Pathen in phatthei boh e. Kalung aneiset, neijam na ho, neisisa na ho. Ati a, phatthei eiboh a, ahin na hu kicha. Ahin na hu kicha. Oh, kagel a hin. Pakai, mi vang chungnung kahi, kati Pathen kathangvah e. Na. Ajeh chu ipi ham itile, kapa in Pathen ahet tah jeh chu achate dinga Pathen thu thei tah chu na. Gel a hi, kakipah chia chu, tunin vang, kei khat in vang hi ngei dei bangin, Pathen phattheibohna chu kilangdoh jou hih jongle, ipi ti jongle, kapa phattheibohna ga, kapu phattheibohna ga, chuteng le Pathen phattheibohna ga chu, kacha chunga kilang teitei ding ti kakinep nei tah chu. Khang thum nei tah na, tua kachate uva khang thum nei chu. Khang thum na, kapu khang, kapa khang, kei khang, khang thum chan na hi phatthei, phat a kachan jou lou chu. Amavang kapu khanga kaga, kapa khanga kaga chan, kei khang in Pathen phattheibohna nasatah in kachan tai ti kakimu e. Ipi jeh ham itile, kei Pathen ana kihet kha ji na. Hichu chu. Hia hi akhang akhang, generation, generation na, hichu. Tunia eiho chu chu. Nakhang u, ikhang u phat chomcha khat sunga dinga hi, khang thum tin ngei ngei chu, na ilat uva, hinkho iman u le, koi chu, amol le le, kim dam kati mai chu na. Koima amol le le, kim pon le kati mai chu. Ju jong chu min sese ngai de ong, ina poi ti kihe chu na, idon da le chu na. Koima sei ngai lou chu. Hospital, civil hospital khun taona kaman pi jin. Mi atam lou khu. Ju don a kipulut tam e. Khangthah cha cha. Ahai lou lou ham, a-op lang ham, hoilang ham khat hung koi ti. Direct a kadoh jin. Sopi ju nadon ham. Ama hoi ki ji lou. Henge hoi ju kadon e. Ahile tua chu aphalou nahet tah chu nana, hi hi nahet tah. Ahile mi tamtah in chu nabol kit e. Abang chu bol tapon, abang chu nahet poi ti kit na chu na. Kin kasei chu tham, ama koma kasei chu. Ju chu, tua chu apha poi ti tu pema chu nahet ham, nadon jing lai chu nahet ham kati. Kadon jing lai kahe nai. Eiho hi lungtah tong chu. Aji jang kiti. Hia chu kasei. Ju, khaini, beri, kuva, sikhal, talam, iti ho jouse. Hiche ho jouse hi, khat in counsel nabol hih beh jongle, o, hiche hi kaneh neh a, damtheina kisun lou, aphalou jeng, aphalou jeng kisun a, hiche hi, ipi ham, achunga hiche chu phatah a naum ahile, mi counsel nabol hih beh jongle, aphalou chu nadamthei, nangah ding thei lou ham, kati chu na. Mi counsel nabol khel khel nangah. Mi counsel phatah a nabol le, nangah teitei nalai. Nangah jou tilou nalai kati chu. Na chu, chu ne. Ini a ini lo ma lai, Pathen a pan lou chu kimol pi lou na. Pathen chu pan nai chu, kilou ha. Pathen a pan lou lai chu mol pi lou na. Ana mol ta. Mol lou. Loi pana sei banga chu mi ka la ni ni. So ki pe. Pai ki ki mo. Damtheina la kingai a. Kingai cha, phattheina la kinei a. Ahivanga ini to ho jouse damtheina khatcha lou ki. Ki ham, ki sinai ko chu kati. Ahile ipui jong kisun pum bou chu ne. Kasei. Vangam thu achom in koi lang hin, leiset a, nadam sot nom a, naphatthei chan nom, phatthei nachan nom ahile, hiche seh seh a nangah thei kati chu. Tua hi, eiho lah hi, nu le pa te, ijat isei le, atam lou hi tu. Ihao hon ben diu vang chu, khangthah hoi hao hon diu. Adeh a teenage stage of na. Kum 15 apat 18 chan hi. Hichu ha sei sei, ken ma ko he ko. Isu ni te te ko. Tulai chapang hon ngaito tau. Kum 13, 14 apat le, college hon ka ji ta ka ji chal chal ni tak ma. Ipi jeh ham tile eiho toh ga chu nu te ho. Na. Nang na ne ne ya chu na chate chu hin lou va he chu. Sunday school a hin tao nung ding ahi tu. Eiho hi, i kigel dan, i chate ho school a kai a hi, ching jing ding i gel pi, them jing ding i gel pi, khangtou jing ding i gel pi. Ati na khat um nan na, i kinep nau hi, kati chu. Ama i het diu khat um. School hi chate hinkho 100% a semthah na mun ahi. Amasapen a hi insung a na semthah masa ngai. Na, i lou pa te ho. I lou ve. I lou va. Kati lou na chu, nangin ipi na bol. Nangin beri na chet na chet na. Nangin ahile, na chapa chu indirect na chu, bol ni he, masanga, bol, ka bol, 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 ka chet, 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 na ti ta bol, na, an mu ting le, min sei ti bol, chapa chu bol nom jing. Hichu ni. Ipi ti a le thre na bol. Hiya chu. Amasapen a, ya sa te ho mi chu. First institution chu hoilang le insung. Ti hi. Lo speaker pa na ni pa na. Eiho kini ti. Chate le. Ti che pe. Mi chonse na. Mi thilpha bol lai le, ka bol bol hi bol le, thilpha i bol lai le, i bol bol thilpha chu i chaten bol, i bol lai kipa chu la. Nang in na bol le, na chaten a bol le, na cha da na hung ham ten, a pha pui ti he ti hi mo. Hiche Bible hi lai kisim. Bible la. Be hiche ban ka bu lo kisim. Ti kihol khel khel ni. Bible kisim. Apollo hi. Mizo te ni se. Wai chu centenary a chu. Ama Presbyterian a executive secretary pa hi. Nunga. Ama ti ta chu. Mizo te ka culture wa. Ata pa chu Mizo te culture la. Be che ko ni ti ma chan ka gel ko. Eia tu Mizoram a cancer natna kiti le India dinga hi number one a chu Mizoram. Ipi jeh ham itile cancer chu dungphu a pat a hi tam a chu. Na, eia chu hetto kha masa. Eia chu ama asei na hita chu. Mizoram te hi, dung chet keu ho. Kuva ni keu ho hi, keu ho. Imacha ve, chadon ho ka gel. Hia chu association khu, hiche church organization khu ya khu, budget kai kai chu. O suna khu, kitan ta chu na. Kum khat na hi houbung hi, kuva ne na ding, lamkai ho kuva ne na ding, bel che na ding, dangka hi cha na ka si, ka si. Ka pan chu chu. Ahivang ama pan asei na, tun vang Pathen jal le kabol tapoi, na. Asei. Kabol tapoi, ajeh chu ipi ham itile, hiche thilpha ahipoi ti keiho kakikham tau. Christian hina a hiche jouse idam u. Eiho hiche hi bol hi bol khel tauve, Pathen sum hi hon. Thil neh, thil thilou neh hi tauve kati, kakikham tauve ti. Tuia vai chuna san tin ni a cha sei, ke kaja. Kagel a hile, kipa um dan dan. Atah a 2004 tina chu Mizoram kaga che a, kaga mu chu. Amaho chu free mong mong chu. Bus chu mai chu, kuva ha tong lou ma kikoi jeng, ai, jeng lou chu. Smart tha, tha kisem tin. Ahung vai tong le, che le, le. Gate a pha to kai mang le na. Sopi te ho, isei nom nau chu. Thilpha ti akhang akhang a min abol ding akiti jin. Thilphalou vang akhang khat a kisei peh le khang khat in adei ji tapon na. Yes. Tunia hi ipu ipa te chu het thum na tahsan hi chu. Ana bol kigah na nei hilou, tu khang in vang kigah pu hi kati mo. Hia chu, hinkho kiti hi avel a um kit talou ding ahi a chu. Avel a um kit talou ding ahi chu, nadam sunga hi iti na nom na. Iti na nom. Khaini ni na chai na. Tala ni na chai. Dan ko ni na chai na. Ahilou hinkho thengsel a na chai. Nu ti ho na ko na ki na chu lo. Thengsel a hinkho chai. Nangma khut a kimu hi. Hinkho avel a um talou ding chu, chu don na na chai na en ding pa chu. Next. Ama chu. Min chu chu kigen te ti. Pen na thi, pen na thi ti ta ga chu jua thi. Ama chu. Pen na sa pa wa thi ya number 4 ya ti chu na. Jat jat hi min si kichan chu. Gen kei chu. Na ti lou ha. Min khat mong mong kichan lou le, loi pa to Kipgen te hi. Ipi lou pa mani lou pa, min si lou si ni chu. Ka be tu ni. Na. Kei a si si ka be tu. Ka be tu ni. Mi chu a thi, Kipgen na thi ni. Mi phalou thei ni, nangho toh na toh na kasei ni. Yo ka i ya i sei thu. Chuchu chu sopi te. Hia chu, hiche jouse chu, eihon tunia, ipu chu, ipi dinga asei ham iti ahile, ipu ipa te ho chu ju ana tu behseh uma, ju a ana thi, ana thi u le, min, kati, ama vang, amaho mong mong a kila, athi, pi nei ko chu. Hiche chu tunin Pathen hihen, history pa chu thusim pa khel le hen, phat khat jou teng ahile, eiho sanga lou pa chu thusim ka chu na. Ina ko ti ho mo lo ma le mi ho ki na kan le ti ta chu. Ahile, ti ko sai ko lo ma le mi ko sai na ti chu, on na ti ho, eiho la ti si na la si le. Ana ka chu, akigel lou, kila kung sa, um chu lou chu. Hiong le. Hichu le chu, tuni. Hinkho chomcha ini hi, hinkho aman na hi khatna achom ji. Nina avel a hung kit lou ding hi. Thangboi ti chu avel a hung kit lou. Evangelist Lalboi nei pau hi, ka thi u ting le. Ka kibah pi ada kum jong le. Keima mo, mo evangelist Lalboi chu um kit talou na. Ka jo ka bul vang chu Lalboi um nante, Kipgen um nante, ama vang a pen la kipa mo, mo chu um talou de. Hiche lai chu chu, chu ya hi. Ka sei, ka gel sei. Ka dam sunga hi thilpha ijat ka toh ding ham, ka bol ding ti hi ka kiham bol pen ka hi sopi te. Achaina sei te. Athumna in sei kate. Ihinkho mantamna ajeh ipi ham itile athumna in. Idam sung uva, itoh uva jouse toh Pathen gam iche diu. Na, ilop nauva ni teo. Ilop nauva. Idam sung uva, itoh uva jouse toh Pathen gam ilhung diu. Isuhmo behseh. Vetsahna dingin, tohga kiti hi tua jong hi kihom ji chu na. Kum alhun teng le, houbung sunga jong hi, Women Department, Youth Department, ahilou le General Department. Chuse se chu kum alhun teng le hin, kipaman hopna hi nei ji be tau. Hiche kipaman chu ipi ham iti ahile, lamkai mopoh hina kipaman, hop soma khat pe hat jeh a kipaman, maicham pe hat jeh a kipaman, na, Kipaman chu jat chom chom mai chu. Kipaman chu jat chom chom kisang ji chu. Hichu, kum bul a pat a hin kimanchah nau kum hun khu, hiche kipaman khu eilamto chu. Ahilou le leiset chunga chu kipaman jat chom chom mai chu. India Independent Day tile Republic Day ham, ahilou le 15 August Independent Day ham, khat teng jongle India sunga sepai lah a kon hi lang teng le civil service a kon hi jongle tohpat man sang ding lom a chu kipaman min ape chu. Hiche kipaman chu mihem hina chu apa mi kipa chu na. Ahile hiche vang kipaman sang ding mi khat jong chu, ipi jeh a san thei ham iti ahile, adon don a, ama don don a chon ho, adei dei a um ho koiman alhen lou chu. Min houbung sunga dinga chu, soma khat jong chu phatah a pe ding doh peh a, Pathen jana ape jong hina chu me. Pathen jana ape chu houbung jana jong chu na. Houbung kilomna, ahilou le houbung kivaihomna jana jong chu. Mi khat discipline nei tah a hung um ahile, mi jouse kipah ahi chu me. Hia chu min, ama hi kipaman pe dinga lom ahi tia kipaman ape chu, alou alou pi chu la na. Athu athupi ahi sopite ho. Hia chu tahsan chate jouse Pakai anga kipaman isan diu chinga ama chu a. Hiche chinga ho khu. Tahsan jouse asan teitei ding. Khat cheh san teitei ding mai chu. Hiche ho chu ipi ham tia khatna kipaman lallukhu, nina chonphatman lallukhu, thumna hinna lallukhu, lina chun loupina lallukhu, ngana chun kihong theilou lallukhu. Na. Chu sese chu san diu. Mi khat in kipaman chu akop kop a san ding louvin, mi khat in khat beh chu san teitei ding chu. Hichu kipaman chu inei u chu. Hiche kipaman chu eiho idal ahi chu. Hiche chu lhagao lam thu a idal sel lou, tahsa lam a chu kipaman idal ahi. Isan masang uva chu ithu kitan ding chu. Hichu asei chu. Hia chu Ecclesiastes bung 11 chang 9 na khu ivet teng ngai le hitia asei chu. Vo gollhang, nache nom nom nachen, nabol nom nom bolin, natoh nom nom toh, nasei nom nom sei ati chu. Na hinkho chu nadei dan dan mangin, nalungchang kimna dingin nangma nadei dan dan mangin chu. Mi nakithopi nom am? Asa nape kithopi nom am? Ahilou le nape ding bou soma khat chu, nape da nom le nang thu ahi chu na. Ahilou le, ju nadon nom a le don in akhoh poi, nakisem thah nom le nakisem thah nakhoh poi. Akham lou e Bible in. Ipi jeh a kham lou ham? Bible in aphal ji ahilou pi chu sopite ho. Aphal ji lou pi chu me. Hiche aseina khu ipi ham tia warning hi bou chu na. Gihna hi bou chu. Vo gollhang ati khu gollhang lou ding sese asei hilou va. Mi jouse a dinga asei bou chu. Vo gollhang ati le vo nute ho jong akinai in chu la na. Vo pate ho, vo chate ho, ati nei chu. Hichu chu. Ama chu, nabol nom nom bol. Ama vang, ahin ti lai tah khu, hiche lai a khu, kichat um tah khat, kichat mai chu. Hijeh a chu, ama vang, thupi tanna a hiche jouse chu nakipohlut ding ahi ti chu. As. Lai chu chu me. Ihinkho aman tame iti lona lai chu. Tua hi ipi ham ibol itoh ho. Ecclesiastes bung 11 chang 9 na chun, nabol nom nom bol in ati chu, aman Pathen in thil phalou bol dingin achate aphal poi, aphal e tina ahipon, ama vang hichu, nabol jouse chu, hiche toh chun ka anga nadin ding ahi ti, kihet them in kicheh thei in ti, warning ahi in eiho dinga ikicheh theina diu joh ahi, ti nei bou chu. Hiche va chu ikicheh theilou uva ahile, ihamse diu ahi le. Anina chun hitin asei le, Second Corinth bung 5 na chang 10 na chun hitin asei le, mitin in athilbol apha ahile, ase ahile, athilbol dungjui cheh a tohman asan theina dinga, thupi tanna ana kilah ding ahi, ding ding ahi. Thil khat ibol khel a, haosa kona ikidin le bon na. Idip pua kati e. Kiti jat, ti jat a kiti mai chu. Tua jong hi Sajiwa Jail a eiho. Inam miu tampi um ahi chu. Ipi dinga um ham tia ahile, government dan dungjuia chu suhkhel anei jiu va kiman u hi a. Amaho khat uvin le puna kiputoh a, achung thu kitan ahi chu. Hiche phat teng le khun amahon angaichat pen u chu ipi ham tile jail alut masang u chun, ijat gei hijongle hung lut jouva kipat a chu, o, tuchung hi, konin kachung thu hi eisuhtheng peh hen lang, jail a konin kipot tale, ti ho angaichat pen diu katahsan in ahi. Puna idin teng le koima themmo nom kit lou chu sopite ho. Kithem le, kithem le ti chu. Leiset puna vang chu sum kisunga them kichan thei chu na. Vangam puna chu sum sunna um thei tilou chu. Hilai pa chu, hiche pa chu, tu dinmun a hi, ikisemtoh ding ahi chu. Nute ho jouse jong nangho nakisemtoh be Pathen anga Pathen kona nadin teng le nathemmo nalou ding chu tua nakisemtoh ding bou chu. Hinkho phat chomcha khat nanei sunga nakisemtoh ding chu me. Hiche kisemtohna ding Pathen in chance napeh chu mantam lou nanga ding ana. Aman amantam chu na. Koima chan hi chu napeh son thei lou chu, nangma nakisem ding chu. Tua pasal hon hiti chu. Thupi tanna anga kadin ding ahi ti hi kihet ngai te. Abana chu Hebrew bung 9 chang 27 na chu ivet teng le, mihemte dinga khatvei thi a chejou teng le thupi tanna anga din ding chu gonsa ahi, gonsa ahi. Hichu hi sopite. Tuni sunin, hicheng thum jeh a hinkho hi mantam. Kimoh man man lou hi, hinkho kiti kimoh man man lou hi. Hinkho kiti hi, hicheng thum chu umlou hile. Inom nom a man thei chu. Inom le hanen kinen, kinei li jong le pi kho dong anung ban um talou ding chu na. Nati lou vang, thutanna um talou ding, evat kihopna, kipaman kihopna um talou ding, kho lou pi chu na. Gancha thi ai thi thei ding a le kati hi chu nom a nom chu. Hichu hilou chu lai o, ti hin na chu. Phatea hinkho naman a le natoh phat man chu, nachan jong Pathen chu, natun jong Pathen chu. Na. Phatea hinkho naman a le, hiche nahinkho man jouse Pathen koma pachat chu. Hichu chu o kati. Hichu kinei a, ima don don a chu kilam thei dan kati. Hiche mi tampi na kihet them lou jeh a hi sopite ho. Thilpha jong mi seihat vang kibol ji chu la. Hiche kahet them teng ahile, kasei banga chu Pathen natong koima eipu lou kache kahi chu. Kache theina jeh chu lai chu chu me. Khatvei vei la kangap lal lou nahisah jiu ham. Alal a kilal jeh chol a kichol ji bou chu me. Ahivanga chu lasih pa in. Mol le lhangsang jongle che ding kahi, ati khu ipi ham ti ahile, Pathen in asol teng le, ahahsat anop thu koiman gel ji louva, lhai jeng. Tunin Pathen natoh. Hichu hi gel leu hen. Min o sopi ning kithopi ati hi jongle. Ahilou le hichu kabol lou ti hi jongle. Nangin apha dinga nagel khat chu nabol jeng ding ahi ti. Isei nom. Hichu, tusun a dingin, hicheng thum chu ana melchih u hite. Nahinkho hi amantamna ajeh ipi ham. Leiset pumpi sanga namantamna ajeh ipi ham. Kihet in. Nakihet teng ahile. Nanga dinga hichu. Nagai a hung pang ding. Nahinkho in veng a hung pang ding. Napuitu a pang ding ahi. Nahet them tah a chu min ijat sei jong le, kahinkho kathu thu nati ding, mi thu jong nalah lou ding, Pathen jong nagin lou ding.